Akhir-akhir ini anak-anak sering batuk. Nih, coba bikin ini dulu deh. Hari ini Mami masak pakai bawang, masak pakai jahe, terus pakai wortel. Habis itu diaduk-aduk. Mami masak obat. Kalau udah, nanti dibuat eltap. Nanti dikasih jahe, kunyit. Nanti ya juga nanti ke air diaduk-aduk lagi. Pas sedikit masih banyak diaduk-aduk lagi. Pas udah matang, udah deh. Masak terus sampai mendidih. Dikasih jeruk nipis, kemudian dikasih madu. Enak.